ʻIa ora na faʻahou tātou i teie mahana ʻāpī, nā roto ā te fārereiraʻa i tō tātou Atua, nō te faʻataʻaraʻa mai i te tahi taime nō tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru tōna arataʻiraʻa mai mātou i teie nei vāhi, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe ā tātou e tuatāpapa faʻahou i tāna parau mau. E ʻoutou e pārahi ra i roto i te fare paʻi. ʻOutou atoʻa ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei i teie nei pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, e tae noa atu ia ʻoutou te mau vāhi ātea. Te vāhi te reira pārahihia ra e ʻoutou, ʻia ora na i te here o te aroha o te Atua. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i terā mau tuhaʻa ātea, i roto ānei i te mau motu ātea, ʻo tē pārahi maitaʻi ra i roto i te vāhi, e ʻo tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻia ora na i roto i te aroha o te Atua. ʻOutou atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai ra nā roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, roto atoʻa tō ʻoutou mau ʻutuāfare, terā vāhi, terā fare, terā mau vāhi. E te vāhi tei ʻore e tae atu e ani atoʻa ia ʻoutou, e ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie mahana ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei taime, mai nei tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na. ʻOia, ʻia ora na, e ʻia ora na pāʻatoʻa te mau taʻata atoʻa i faʻaroʻo mai ra i roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa parau a te Atua i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e nā te Atua tātou e haʻapiʻi mai, e arataʻi mai i roto i te taime nei. Māuruuru. ʻIa ora na atoʻa tō tātou ʻorometua Freddy. ʻOia, ʻia ora na tuahine Ana, nā reira atoʻa i tō tātou taeaʻe Anselme, e tae noa atu i tō tātou taʻata taeaʻe haʻapaʻo pitopito Mauna, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā te Atua parau, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i tō tātou fārereiraʻa i roto i tōna aroha i teie mahana ʻāpī. ʻIa ora na Mauna, tae noa atu teie nei tuahine ia Valencia, tae noa atu atoʻa te mau rau ʻohipa e faʻaroʻo atoʻa mai ra i teie nei reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i roto i te here o te Atua. E nā roto ā i teie nei taime, e haere ā tātou i niʻa i tō tātou tumu pure, e nā tō tātou ʻorometua Freddy e tuʻu ia tātou i roto i te rima o te Atua, e nāna e arataʻi ia tātou. ʻOia, e pure tātou. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa e ʻia faʻahanahanahia tō ʻoe ra iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, te Atua ʻoe tei ʻī roa i te aroha e te hāmani maitaʻi, tei hāmani i te mau mea atoʻa tae roa mai mātou, hāmanihia e ʻoe ia i tō ʻoe huru, e tō ʻoe hōhoʻa, e nō te faʻahanahana ia ʻoe i mua i tō te raʻi, e i tō te fenua, e tō te ao atoʻa. Māuruuru nō teie nei fārereiraʻa tā ʻoe i faʻatupu ai i teie poʻipoʻi, e te reira i roto ai tā ʻoe parau, e ʻo tā ʻoe hinaʻaro nei ʻia haʻapūrorohia te reira i mua i te aro o te mau taʻata atoʻa, i mua i te aro o tā ʻoe mau merahi, e tō te ao atoʻa, e ʻitehia mai tō ʻoe hanahana, e tō ʻoe maitaʻi rahi, e ʻia riro te reira ei ʻumeraʻa atu i te feiā atoʻa e hinaʻaro atu nei ia ʻoe, ia ʻoe ra. ʻIa ʻite i tā ʻoe parau, ʻia ʻite i tō ʻoe huru, e tō ʻoe maitaʻi rahi, e tuʻu atu ai mātou i tō mātou oraraʻa nō ʻoe, nā ʻoe e faʻatere. Nō reira, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa i teie taime nei, mai te ʻōmuaraʻa, e tae roa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei putuputuraʻa, pārahi vārua i roto pū ia mātou, i roto roa ia mātou, nō te haʻamāramarama i tō mātou ʻāʻau, tō mātou feruriraʻa, faʻaitoito ia mātou i te oraraʻa atu ia i tō ʻoe hinaʻaro, riro atu ai te reira e maitaʻi nō te taʻata atoʻa, e nā niʻa aʻe i te reira, ei hanahana nō ʻoe, e nō ʻoe anaʻe ra, tā mātou ia pure, tō mātou ia hinaʻaro, i pure atu ai mātou ia ʻoe, nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou e uiraʻa, tē vai ra tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60. Mai te peu ē, tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo e nehenehe e ui rahi mai, tē vai ra te mau tāvini e nehenehe e pāhono atu i tā ʻoutou mau uiraʻa. E haere mai ia tātou i niʻa i tā tātou mau review-raʻa i te hepetoma, i teie hepetoma i haerehia mai tātou. E ʻia nehenehe ʻahu paʻi ia tātou ʻia fānaʻo faʻahou te mau parau ʻāpī tā tātou i tuatāpapa mai, teie nei haʻapiʻiraʻa o teie hepetoma, ʻia nehenehe faʻahou ā tātou ʻia haʻamanaʻo e E aha mau tā te Atua e vaiiho mai ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau i roto i teie nei reo o te tiʻaturiraʻa. E tē ani ra vau ia tō tātou ʻorometua Freddy, nehenehe ʻōna e review mai te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai na. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e te tuahine Ana, nō teie aniraʻa, nō te haʻapoto atu, ʻaore pūʻohu atu i te mau manaʻo atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma e tae roa mai i teie poʻipoʻi nei, ʻaore e tae mai i te mahana nō inanahi nei. Te upoʻo parau, nō tā tātou tumu parau, nō teie hepetoma, tē nā ʻō ra ia, te tīaʻiraʻa i roto i te tāmataraʻa. ʻĪrava mai roto mai te Pīpīria nō te pāturu i teie upoʻo parau, teie tumu parau, terā ia i roto i te Taratia, i te pene 5, ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻāreʻa tā te Vārua e faʻatupu ra ʻo te hinaʻaro ia, te ʻoaʻoa, te hau, te faʻaroʻo, faʻaʻoromaʻi, marū, maitaʻi, te faʻaroʻo, te māmahu, e te hitahita ʻore. Tō tātou rā, te faʻaitoitoraʻa rā nō tātou i te hepetoma, e te vāhi e hinaʻarohia ra e faʻatūtonu i tō tātou manaʻo, e faʻaitoito ia tātou i te reira vāhi, maoti rā i roto i te parau nō te faʻaʻoromaʻi. Tā te Vārua e faʻatupu ra, te faʻaʻoromaʻi ia. I roto i te mau tātararaʻa hōroʻahia mai, te tahi haʻapotoraʻa, te faʻaʻoromaʻi, terā ia maitaʻi o te roaʻa i te taʻata i roto i tāna tīaʻiraʻa, i te parau tā te Atua i fafau mai, nō te ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nōna, tīaʻi ʻōna mā te faʻaʻoromaʻi, ʻoia hoʻi, mā te ʻore noa aʻe ʻōna e parau i te tahi parau tano ʻore, e tīaʻi rā ʻōna mā te tiʻaturi i roto i te Atua. E te reira faʻaʻoromaʻi, e tīaʻi ʻōna nā roto i te hau, e nā roto i te parau i te tahi parau tano, ʻeiaha e parau i te tahi parau tano ʻore, te huru ia o tāna, mea nā roto ia i tōna hiʻo noa, tūtonu noa raʻa i te Atua. E te rahiraʻa, te maororaʻa o tōna tūtonu noa raʻa i niʻa iho i te Atua, te ʻite atu ra ʻōna i te huru o te Atua, te maitaʻi o te Atua, te tauiui ʻore o te Atua, te aroha o te Atua, nā reira, nā te reira e hōroʻa mai te itoito nōna i roto i te faʻaʻoromaʻi, i mua i te mau faʻahemaraʻa, e i mua atoʻa i te mau tāmataraʻa tā te ʻenemi e nehenehe e tāmata mai iāna, nō te mea ʻua tiʻaturi ʻōna, te manuia e te upoʻotiʻa, tei te Atua, e nā te reira huru tauiui ʻore i tō te Atua, e hōroʻa atoʻa mai te itoito, e i roto iāna, te faʻaʻoromaʻi pāpūraʻa e tae roa atu i te hopeʻa. Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna ē, tei te Atua te manuia, te rē, te upoʻotiʻa, e ʻōpere atoʻa mai ia te reira, te Atua i te reira upoʻotiʻa, i te feiā atoʻa e tiʻaturi atu ra iāna. I te mahana mātāmua, ʻua tuatāpapa mai ia tātou ē, te parau nō te faʻaʻoromaʻi, ʻo te Atua ia nā mua roa. Te reira, ʻo te Atua, te Atua faʻaʻoromaʻi nā mua roa. Nō te mea ʻōna te faʻaʻoromaʻi, ʻia haere tātou, ʻia tuʻu tātou ia tātou i roto iāna, e noaʻa atoʻa ia tātou te faʻaʻoromaʻi, mai iāna e faʻaʻoromaʻi ra. Te piti, tē nā ʻō ra, i roto paʻi i te tīaʻiraʻa, nō te mea, te faʻaʻoromaʻi, e ō mai hoʻi ia te parau nō te tīaʻiraʻa, e ō atoʻa mai hoʻi te parau nō te roaraʻa o te taime tīaʻiraʻa, tē nā ʻō ra, e tīaʻi, e faʻaʻoromaʻi, nō te mea ʻua ʻite te Atua i te ʻohipa tāna e rave ra, e nō te mea e ʻere te Atua i te tahi Atua ʻānoʻi noa, mea tāpura maitaʻi ʻōna i roto i tāna faʻanahoraʻa, nō tāna mau ʻohipa atoʻa e rave nei, i roto i te parau nō te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa i te taʻata. Nō reira, ʻia au i te Taratia i te pene 4 ʻīrava 4, i te parau paʻi nō te haereʻa mai o Ietu Metia, ʻia au i terā parau tohu i roto i te Tenete pene 5, pene 3 e te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻoia hoʻi te huaʻai o te vahine e fānauhia mai, tē nā ʻō ra te reira huaʻai i roto i te Taratia, tae roa aʻera i te tau mau ra, ʻua tono mai ra te Atua i tāna tamaiti, taua huaʻai ra ia i tohuhia i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15. Nō reira, e peʻe atoʻa ia tātou, e peʻe noa ia tātou mai te Atua i nā reira, mea tāpura maitaʻi, mea tāreni maitaʻi, e ʻua faʻatupu hoʻi ʻōna i tāna i ʻōpua i te tau hoʻi, i te taime tāna i faʻataʻa, hōʻē ā parau te reira, e terā parau tohu i roto i te Taniera, parau tohu nō nā hepetoma e 70, tei faʻataʻahia nō ʻĪteraʻera, pāpaʻihia i roto i te Taniera, pene 9, ʻīrava 24, tae roa mai i te ʻīrava 26. Inanahi nei, te toru o te manaʻo, te parau ia nō Tāvita. nō Tāvita, i roto i te parabole nō te tīaʻiraʻa. Te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tāpeʻa mai nō Tāvita, tāpiri atu tātou i te reira huru i Tāvita, i niʻa iho i terā Petero 2, te pene 3, ʻīrava 9, terā parau e nā ʻō ra, ʻaita te Atua i faʻaroaroa i tāna i tohu mai, i tāna i fafau mai. E faʻaʻoromaʻi rahi rā tō te Atua, ʻaita te Atua hinaʻaro noa aʻe i te hōʻē taʻata ʻia pohe, ʻia noaʻa rā i te taʻatoʻaraʻa, ʻaore rā, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa ʻia ora. Mai te reira atoʻa te huru o Tāvita, tā tātou e tāpeʻa mai ra. I roto i te mau taime hāmani-ʻino-hia o Tāvita, e noaʻa ia Tāvita ʻia, nā hea parau, ʻia haʻapohe, ʻia taura, e piti taime, e noaʻa paʻi iāna i haʻapohe, ʻaita rā ʻōna i rave, ʻaita tōna rima i rave noa atu e haʻapohe ʻia taura, ʻua vaiiho ʻōna i te reira i roto i te Atua, nō te mea tē tiʻaturi ra ïa, tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa. Hōʻē ā te reira manaʻo nō tātou, mai te peu ē, ʻua ineine maitaʻi tātou i teie mahana, nō tō Ietu haere mai, parau ʻoaʻoa ïa te reira. Teie nei te faʻaitoitoraʻa, ʻia pārahi ineine noa i roto i te reira ʻoaʻoa, mea nāhea rā i te reira pārahi ineine noa ra, e faʻaʻoromaʻi noa i te Atua, tē hōroʻa mai ra te Atua i te tahi ā taime nō tātou, ʻia haʻamanaʻo ia tātou i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo rātou tei ʻore ā e ʻite paʻi taua parau ʻāpī ʻoaʻoa nei. E te auraʻa ra, e faʻanahoraʻa ïa tā te Atua, e nō te mea ʻua ineine tātou, tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia roaʻa te tātarahapa i te taʻatoʻa, e nāfea ïa rātou e tae rātou i niʻa i te reira faito, ʻia faʻaʻitehia atu ïa te reira parau ʻāpī ʻoaʻoa ia rātou, mai roto i te Roma, i te pene 2, ʻaore i te pene 4, ʻīrava 2, ʻaore i te pene 2, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, nā te maitaʻi o te Atua, i ʻite anaʻe mai te taʻata i te maitaʻi o te Atua, e faʻaʻitehia atu ia rātou, ʻoia hoʻi te ʻevaneria mure ʻore, nā te reira ʻevaneria, faʻaʻite ra ia rātou i te maitaʻi o te Atua, e tūraʻi i te taʻata ʻia tātarahapa. Nō reira, mai te peu ʻua ineine tātou, e tō tātou hinaʻaro ʻia hoʻi mai Ietu i teie mahana, haʻamanaʻo rā, tē vai ra paʻi te tahi ʻaita rātou ineine, e te Atua ïa e faʻaʻoromaʻi ra, e hōroʻa mai ra i te reira taime nō tātou, mai tā Ietu i parau atu ia Petero, i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻia faʻafāriu-noa-hia mai ʻoe, tei roto i te Ruta pene 22, ʻīrava 32, ʻia faʻafāriu-noa-hia mai ʻoe, e haʻamanaʻo i tō ʻoe mau taeaʻe. Te tahi paʻi ïa manaʻo tā i tāpeʻa mai, ʻaore tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō niʻa i te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai e Tāvita. E te hiʻoraʻa hopeʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi ra, te parau ïa nō Eria. E te manaʻo rā, tē nā ʻō ra ïa ē, te fifi o te ʻohipa rū, te haʻamanaʻo ra tātou, te ʻohipa tei ravehia e Eria, ʻaore tei tupu i te anotau o Eria, i muri noa aʻe i tō terā, nā hea parau, terā faʻatītīʻaifaroraʻa i niʻa iho i te mouʻa i Karamera, ʻitehia ai te Atua tā Eria e tiʻaturi ra, ʻoia te Atua mau. E ʻua haʻapohehia te mau, nā hea parau, te mau perofeta a Paara. E muri iho ra i te reira haʻapoheraʻahia i te faʻaroʻoraʻa o Ietepera, nā Ahapa i faʻaʻite atu iāna, hinaʻaroraʻa ïa ʻōna e haʻamou, ʻaore haʻapohe atu ai ia Eria. E mea nā reira ʻo Eria te hororaʻa, e tā tātou paʻi e feruri, e aha paʻi te tumu ʻōna i horo, e pēnei aʻe ʻua rohirohi roa ʻōna, nō te mea ʻia rohirohi ra tātou, e rohirohi ʻo te feruriraʻa, te reira paha, ʻaore rā ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Roma, ʻaore i roto hoʻi i te Mau Ariʻi 1 pene 19, te hōroʻa ra paʻi, ʻia parau mai paʻi te Atua ia Eria, Eria, e aha tā ʻoe e ʻohipa i reira, te auraʻa ra, eʻita ʻoe e au i reira, e aha rā te tātararaʻa tā Eria e hōroʻa atu ra, tē nā ʻō ra ʻo Eria ē, nō te mea, tē ʻimi mai nei rātou e taparahi iāna, e ʻōna anaʻe te taʻata e tō ʻē ra paʻi, tāna ïa e manaʻo ra. E aha rā tā te Atua i pāhono mai? ʻIa taiʻo anaʻe tātou atoʻa i roto i te Roma, pene 11, ʻīrava 3 e tae noa atu i te 4, tē nā ʻō mai ra te Atua ē, ʻaita, tē vai ra te tahi ā mau taʻata e 7000 rātou, ʻaita rātou i tuʻu i tō rātou turi i raro. Te auraʻa ra, ʻaita ʻo Eria i ʻite i te reira vāhi, tē vai ra rā ïa tā te Atua faʻanahoraʻa, e ʻere ïa ʻo ʻoe anaʻe, tē vai atoʻa ra rātou, tā te Atua i faʻanaho, te auraʻa ra, e haʻapiʻiraʻa ē, ʻeiaha e rū, e tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, te Atua tē ʻite i te taʻatoʻaraʻa o te mau mea. Tātou tē ʻite noa nei mā tātou mā vāhi tino, e ʻo tē hāmani atu ra tātou i te manaʻo, mā te manaʻo ē, ʻua tano te reira, ʻaita, te Atua tē ʻite mai ra i te taʻatoʻaraʻa, e tuʻu atu tātou i tō tātou manaʻo i roto iāna, nāna e arataʻi ra te mau mea atoʻa, tei iāna te manuia e te upoʻotiʻa. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, nā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e review-raʻa i te mau manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa mau o te hepetoma. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru tō ʻoe review-raʻa mai i teie nei mau manaʻo maitaʻi roa. ʻo tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma. E taeaʻe Anselme, ʻaita tō ʻoe manaʻo atoʻa i niʻa iho i teie nei mau tumu parau, nō tō te Atua faʻaʻoromaʻiraʻa ia tātou i teie mahana, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia, i niʻa iho i te parau nō te faʻaʻoromaʻi o te Atua i te taʻata nei. Teie nei, i roto atoʻa te tumu parau, tē faʻahitihia ra te parau nō te faʻaʻoromaʻi o te Atua. E rave mai vau i te manaʻo, te hiʻoraʻa i te tau paʻi o mea, o Noa. E te parau ra, e ʻino rahi tā te Atua i ʻite ra i niʻa i te tino o te fenua nei, nō te mea te taʻata, ʻua ʻūʻana roa atu ʻoia i roto i te oraraʻa ʻino, roto i te oraraʻa tano ʻore o tā te Atua e hinaʻaro nō te taʻata. ʻUa hinaʻaro te Atua e tīnai roa te taʻata. ʻĀreʻa rā, ʻua ʻitehia ʻo Noa e taʻata parautiʻa i mua i te aro o te Atua. E nō reira, mai te peu ʻua faʻaora te Atua ia Noa, e parau ïa vau ʻua faʻaʻoromaʻi atoʻa ïa te Atua. I roto i te Tenete i te pene 6, tē faʻahiti ra te mau parau i reira, ʻua hōroʻa te Atua nō te taʻata i te reira ra tau, 120 matahiti. Te puʻe mahana ïa tā te Atua i vaiiho. Nō te aha te Atua i vaiiho ai? Nō tōna aroha, tāʻu paʻi e hiʻo ra, ʻua hōroʻa paʻi ïa, ʻua vaiiho paʻi ïa te Atua hōʻē tau, puʻe tau nō rātou, ʻia nehenehe rātou e tātarahapa. E ʻua faʻaʻoromaʻi ïa te Atua i roto i terā roaraʻa tau, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tātarahapa, e ʻia nehenehe rātou ʻia ora. Hōʻē atoʻa parau nō tātou teie mahana. ʻIa tae mai rā i taua puʻe tau ra, ʻia hope taua puʻe tau ra, ʻua hōroʻa mai te Atua te faʻanahoraʻa, ʻia ora te taʻata. E te taʻata atoʻa e faʻaroʻo i tāna parau. E te ʻohipa ra i ʻitehia, ʻua oti mai te pahi tā Noa i hāmani, e te rāveʻa ïa tā te Atua i manaʻo nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e faʻaroʻo i tōna reo, e faʻaroʻo i tāna faʻaueraʻa, e nō te faʻaroʻo i tāna parau. Teie pahi, e au noa ia rātou ʻia tomo atu i roto. Tē ʻitehia ra, ʻaita te taʻata i tomo i roto i teie pahi. ʻĀreʻa rā, tā Noa, ʻōna e tāna fētiʻi tamariʻi, tāna mau hunōʻa vahine, ʻua tomo rātou i roto i te pahi, nō te rāveʻa faʻaoraraʻa a te Atua. Nō tātou i teie mahana, e parau paʻi te anotau ia Noa, ʻua hōroʻa te Atua nō tōna faʻaʻoromaʻi i te taʻata nei, ʻua hōroʻa ʻōna terā puʻe tau, e te rāveʻa atoʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. Teie nei, hoʻi nei paʻi tātou nō tātou i teie mahana. I roto tātou matahiti 2022. Te parau atoʻa ra nō te tuatāpapa nei tātou i te parau nō te faʻaʻoromaʻi o te Atua. E aha paʻi te faʻaʻoromaʻi o te Atua nō tātou i teie mahana? E hoʻi mai vau i roto i terā ʻīrava, i roto i te Petero 2 pene 3 e te ʻīrava 9, Petero 2 pene 3 ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, e ʻite tātou i roto i teie parau tā Petero, e rave rahi te taʻata e tāhitohito mai i te parau a te Atua. Mai te tupuraʻa mai a teie nei ao, ʻaita e ʻohipa i taui, terā noa vai ra, ʻahia tenetere teie nei. ʻĀreʻa rā i roto i te ʻīrava 9, te pāhonoraʻa tā Petero e hōroʻa mai. ʻAore te Fatu i faʻaroaroa i tāna i parau mai ra, mai tā te tahi pae i parau ra ē, e faʻaroaroa. E muri mai, nā ʻō ra te ʻīrava, e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou. ʻAita roa i hinaʻaro ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. I te mea rā, nō tātou atoʻa i teie mahana, te uʻi taʻata e ora ra i teie mahana, tē faʻaʻoromaʻi mai ra te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi i roto iāna. Nō reira, i roto i terā tumu parau, parau ra, te tātarahapa o te Atua. Te Atua atoʻa e tātarahapa, te faʻaʻoromaʻi o te Atua. Tē faʻaʻoromaʻi atoʻa mai ra te Atua ia tātou. E aha rā te faʻaʻoromaʻi o te Atua? ʻIa nehenehe te taʻata o teie mahana ʻia faʻaroʻo, ʻia fāriʻi i tāna parau, e ʻia rave i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō te faʻaoraraʻa. Te hinaʻaro o te Atua ra, nō te faʻaora ia tātou. Terā te faʻaʻoromaʻi o te Atua. ʻIa ora tātou. ʻĀreʻa tātou, tā tātou faʻaʻoromaʻi, faʻaʻoromaʻi tātou, ʻia tīaʻi i taua mahana ra. Hōʻē vāhi tō tāʻu e hiʻo mai, i te anotau ia Noa, ʻo tē faʻaʻite ra i roto i te Tenete pene 6. 120 matahiti tei faʻataʻahia nō te taʻata. Nō tātou rā i teie mahana, ʻaita i hōroʻahia mai te taiʻo mahana. E ʻite tātou te reira parau i roto i te Mataio pene 24, Mataio pene 24, Mataio pene 24, e te ʻīrava, ʻīrava 44. Mataio pene 24, ʻīrava 43. ʻUa ʻite rā ʻoutou ē, ʻāhiri te taʻata fare i ʻite i te hora e tae mai ai te ʻeiā, e riro ʻoia i te ara, e ʻore e vaiiho noa i tōna fare ʻia vāvāhi-noa-hia. E teie nei, ʻia pārahi ineine noa ʻoutou, e i te hora manaʻo-ʻore-hia e ʻoutou na e tae mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. Nō tātou i teie mahana, te uʻi taʻata tā tātou e ora nei, ʻaita i hōroʻahia mai te taiʻo mahana, ʻaita i hōroʻahia mai te hora e tae mai ai, te poroʻi rā nō tātou i teie mahana, ʻia pārahi ineine noa. E tae mai te Tamaiti a te taʻata i te hora manaʻo-ʻore-hia e tātou e te taʻata nei. Nō reira, e faʻaʻoromaʻi atoʻa mai ra te Atua ia tātou, ʻia faʻaroʻo paʻi tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi tōna reo, piʻi ia tātou nō te ora. E nō reira, tā tātou faʻaʻoromaʻiraʻa, maori rā, ʻia tāmau, ʻia mau pāpū, ʻeiaha e faʻaruʻe, ʻeiaha e tāiva i teie parau tā te Atua i hōroʻa mai. Nō te mea, nā te Atua teie parau faʻaara i hōroʻa mai. E hoʻi mai Ietu, ʻo Ietu iho tei fafau mai, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. Nō te tiʻi mai i te feiā atoʻa i faʻaroʻo iāna ra. E te parau rahi i roto terā Ioane pene 3 ʻīrava 16, ʻia faʻaroʻo roto i te Tamaiti a te Atua, ia Ietu, e noaʻa ia te ora. Te ora. ʻEiaha te ora noa, nō te ora e ora faʻahou paha vau 15, ʻaore rā 20 matahiti. Te ora tā te Atua e pūpū mai ra nō te taʻata nei, terā ia ora mure ʻore, mure ʻore, i roto i te maitaʻi e te hau. Te vāhi ʻaita e pohe, ʻaita e mihiraʻa, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e maʻi faʻahou. Te reira te ora tā te Atua e hinaʻaro ra e pūpū ia tātou. Faʻaʻoromaʻi o, teie nei, e review ra, te faʻaʻoromaʻi o te Atua ia tātou, te taʻata nei, maori rā, ʻia nehenehe tātou ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi atu iāna ra. Tā tātou rā faʻaʻoromaʻiraʻa, maori rā te mau pāpūraʻa ia, mā te tāiva ʻore i te hinaʻaro o te Atua, ʻia piʻi mai ia tātou ʻia haere iāna ra. Tāna rā hoʻi parau, te arataʻi, e te parau ra mea Tāvita, e rāmepa tā ʻoe parau nō tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei haereʻa. ʻIa riro ia te parau nā te Atua, nō te arataʻiraʻa ia tātou, roto i terā haereʻa, e parau nei, parau nō te faʻaʻoromaʻi. E faʻaʻoromaʻi nei ʻoe hōʻē ʻohipa, tāpaʻo i hōʻē ʻohipa, e nehenehe te mea ʻōhie, e hōʻē hiʻoraʻa tā ʻoe, ʻia pohe ʻoe i te maʻi. E faʻaʻoromaʻi ʻoe i te māui. E ʻimi i te mau rapaʻauraʻa, e te tahi taime, ʻaita te maʻi e ora ʻoiʻoi noa. Faʻaʻoromaʻi rā ʻoe, te haʻapaʻo i te mau faʻanahoraʻa, e nehenehe ʻoe ʻia ora. Nō reira, tō tātou oraraʻa faʻaʻoromaʻi, ʻia mau pāpū, e noa atu te mau ʻārepurepu, noa atu te mau mata ʻare, te mataʻi, te mau vero atoʻa e tupu mai, mau pāpū i roto i te parau nā te Atua. Te tahi manaʻo tōʻu. E te uiraʻa, e taime ānei tō tātou ʻia tae anaʻe mai te Mesia? E au paʻi ia tātou ʻia vai ineine noa, ʻaore rā, te uiraʻa nō te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i teie mahana, ʻua riro paʻi teie faʻaitoitoraʻa ia tātou, mai teie hoa tā te taeaʻe e parau ra, ʻia vai paʻi te tiʻaturiraʻa i roto ia tātou tātaʻitahi. ʻEiaha noa terā tiʻaturiraʻa e tiʻaturihia ra e tātou i teie mau mahana, tiʻaturi ʻoe ia mea ʻaita. Terā tiʻaturiraʻa, terā ia parauhia ra, terā tiʻaturiraʻa, terā ia ora mure ʻore. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. ʻOrometua, ʻaita tā ʻoe pāhonoraʻa i roto i teie nei mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme nō te mau manaʻo e faʻaitoito noa ra paʻi ia tātou pāʻatoʻa, ʻia pārahi ineine noa nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia, mā te ʻite tā te Atua faʻanahoraʻa i roto i tāna ʻōpuaraʻa, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e toru paʻi ia, e toru, nā hea parau, e toru paʻi tuhaʻa, e toru tuhaʻa, maoti rā, ʻa tahi terā ia tuhaʻa mātāmua i roto i te Tenete pene 3, ʻīrava 15, te parau ia nō terā Faʻaora e haere mai, i roto i te Mataio i te pene 1, ʻīrava 22 e te 23, te Faʻaora ia i haere mai, Ietu, ʻo tei piʻihia, nā hea parau, te Atua i ō tātou nei, Emanuera, te Atua i ō tātou nei, te tau ia Ietu, e te toru o te tuhaʻa, terā ia, ʻia i te faʻaʻiteraʻa i roto i te Ioane pene 14 ʻīrava 1 e tae roa mai te 3, Hepera pene 9, ʻīrava 28, terā ia parau tā Ietu ē, ʻo tei haere mai na, e hoʻi faʻahou mai iā ʻōna, e hoʻi mai iā ʻōna, nō te feiā e tīaʻi atu ra iāna, nō terā ora, tā rātou e māramarama i hoʻi mai Ietu, e reira faʻatomohia i roto i terā ora mure ʻore, te vāhi, ʻaita ʻo reira faʻahou e pohe, e ʻino, e ʻati, e māuiui, mai teie fārereihia nei tātou i teie mahana. Nō reira, mea faufaʻa roa ia te hoʻiraʻa mai o Ietu, nō te taʻata Teretetiano, e tiʻaturi atu ra i te Atua, nō te mea te reira pārahi ʻāmui faʻahou ra ʻōna e tōna Atua, nā te hoʻiraʻa mai o Ietu e faʻatupu i te reira, e hoʻi mai, e rave ia tātou, haʻapārahi tātou i pīhaʻi iho i te Atua, mai tāna e nā ʻō mai ra, i te vāhi te reira ʻoia, e reira atoʻa tātou, e ʻōna, e tō tātou Metua i te ao ra. Teie nei, hinaʻaro roa e taiʻo noa atu i te mau ʻīrava tā tō tātou taeaʻe Anselme i faʻahiti ihora, nō tātou paʻi ʻia faʻaroʻo mai tātou, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻEpititore 2 a Petero, te pene 3, ʻīrava 1 tae roa mai i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, e aʻu mau here ē, tē pāpaʻi atu nei au i te piti o te ʻEpititore i ʻō teie nei, ʻia faʻaʻaraʻara atu i tō ʻoutou ʻāʻau haʻavare ʻore, ʻia manaʻo hoʻi ʻoutou i te parau i parauhia mai e te mau perofeta moʻa i mūtaʻa ihora, e tei haʻapiʻihia atu e mātou, e te mau ʻāpōsetolo a te Fatu ra, a te ora. ʻIa ʻite rā ʻoutou i teie, e ʻia tae i te mau mahana hopeʻa ra, e ʻitea mai ai te feiā tāhitohito, i te haʻapaʻoraʻa i tō rātou iho hinaʻaro, e te parauraʻa mai ē, tei hea te haereraʻa mai nōna i parauhia ra. Tē vai noa nei ā hoʻi te mau mea atoʻa, mai te taʻotoraʻa mai ā o te feiā metua ra, mai te hāmaniraʻa mai ā i te mātāmua ra. Tē tiʻa ra hoʻi ia rātou te haʻamoʻe i teie, e nā te parau a te Atua i hāmani i te raʻi i tahito ra, e te fenua i vai i raro i te miti, e tei araʻa i niʻa i te miti. I pohe ai te reira fenua i te nīnāraʻahia e te miti. ʻĀreʻa te raʻi e te fenua tē vai nei, e vai nei, tē tāpeʻa nei ïa e taua parau ra, nō te auahi, ʻia tae i te mahana haʻavāraʻa, i te poheraʻa o te feiā faiati ʻore ra. E ʻeiaha na ʻia moʻe ia ʻoutou teie nei parau iti, e aʻu mau here ē, hōʻē ā hete i te Fatu, te mahana hōʻē, te matahiti 1000, e te matahiti 1000 ra, hōʻē ā hete, e te mahana hōʻē. E haere mai tātou i roto i terā ʻīrava, tā te taeaʻe Anselme faʻahiti ihora, ʻaore te Fatu i faʻaroaroa i tāna i parau mai ra, mai tā te tahi pae i parau ra ē, e faʻaroaroa. Faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou, ʻaita roa e hinaʻaro ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. Te vāhi noa tāʻu e tāpeʻa mai ra paʻi ïa nō te ʻāpiti atu paʻi i te manaʻo tei hōroʻahia mai tō tātou taeaʻe i roto i terā faʻaitoitoraʻa ʻia pārahi ineine noa, nō te hoʻiraʻa mau o te Mesia, terā ïa parau ē, i te anotau o Noa, e parau tā te Atua i parau, e tae mai te tirui, e ʻaita rā te taʻata i faʻaroʻo, ʻua faʻahāhā te taʻata, ʻua rave ʻore i te reira parau, terā rā, tē nā ʻō ra, ʻua tupu mau, mai tā te Atua i parau mai, ʻua tae mai hoʻi te tirui, e te feiā ʻo tei haʻapaʻo atu i te reira parau, ʻo Noa ïa e tōna ʻutuāfare, e vaʻu anaʻe ra taʻata, ʻua ora rātou, te auraʻa ra, te pāhia, ʻua faʻaroʻo rātou i tā te Atua parau, ʻua tomo i roto i te pahi, mai tā te Atua e piʻi mai ra i te taʻatoʻaraʻa ʻia tomo. Hōʻē ā i teie mahana atoʻa, te auraʻa ra, terā parau ē, e hoʻi faʻahou mai ā vau, e tupu atoʻa ïa, mai terā parau i parauhia ē, e tupu mai te tirui, e tē nā ʻō ra, mai te anotau ia Noa ra, mai te reira atoʻa te huru o te ʻohipa, e tupu te haereʻa mau o te tamaiti a te taʻata ra. Te auraʻa ra, i teie mahana, tē piʻi atoʻa nei ana ïa te taʻata, ʻia tomo atoʻa rātou i roto i terā pahi, ʻoia hoʻi te pātireia o te Atua, e vai ʻamahā noa ra te ʻūputa, nā, e parau, nā, te ʻūputa o te aroha i teie taime, mai terā ʻūputa, te pahi, ʻia tomo paʻi i roto. E mai tei tupu i terā anotau, ʻia au i te parau tā te Atua i parau mai, e tupu atoʻa i teie tau, mai tā te Atua i parau mai. E mai te peu e te taere ra, terā ïa tā tātou e parau ra ē, nō te faʻaʻoromaʻi o te Atua, e hinaʻaro ʻōna i te mau taʻata ʻo tē faʻaroʻo ʻore noa ra, ʻia faʻaroʻo atu iāna, e ʻia peʻepeʻe mai tāna e parau mai ra, e ora ia rātou. Te reira rā piʻiraʻa atu e piʻi ra ia rātou, mea nā roto ïa ia tātou, nō reira ïa tā tātou tīaʻiraʻa, e ʻere i te tīaʻiraʻa faʻaea noa, e tīaʻiraʻa ora, e tīaʻiraʻa ora paʻi, e tīaʻiraʻa nā roto paʻi i te faʻaʻiteraʻa, e faʻaʻiteraʻa tā te Atua parau mau, tā te Atua ʻevaneria, tāna parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻia nehenehe ïa terā mau taʻata, i roto i te faʻaʻoromaʻiraʻa a te Atua, ʻia faʻaroʻo i te reira parau maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, e ʻia faʻaoti ē, e haere i te Atua. Mai te peu e, mai te peu ʻorometua, e tariʻa tōna ra, faʻaroʻo mai ïa teie nei mau piʻiraʻa. E te reira, e parau hoʻi tātou mai te reira, ʻia hoʻi tā te Pīpīria e parau mai ra, terā atoʻa, ʻia māramarama mai te hia, e te mahana te Atua e piʻi mai nei, ʻōna paʻi terā e tuʻu mai nei tōna turi i raro, i mua ia tātou, nō tōna paʻi ʻite pāpū i te maitaʻi o te oraraʻa, tāna e faʻaineine mai ra paʻi nō tātou, e tāna paʻi tāparuparu noa mai ra i te ʻāʻau taʻata, ʻia fāriʻi paʻi te reira, nō te rahi o tōna maitaʻi, e nō te rahi o te maitaʻi, terā faufaʻa tā te Atua i fafau mai, e hōroʻa mai ʻōna nō te feiā atoʻa e tiʻaturi atu ra iāna. Nō tōna here, nō tōna here fāito ʻore, nō reira ʻōna e hono noa mai, nō reira ʻōna e faʻataime noa ai, e tae hoʻi ra ia i te hōʻē taime, e ʻere te fifi nō te Atua, nō te taʻata i roto paʻi i tāna haʻapaʻariraʻa, e tōna ʻāʻau e tae i te hōʻē taime, ʻaita atu ra te mana o te Vārua e nehenehe faʻahou e ʻohipa, nō te mea ʻua faʻaoti te taʻata, ʻeiaha nō te Atua. Te reira e tō hai peʻapeʻa, e tā te Atua e peʻapeʻa ra, e tāna e manaʻonaʻo ra, e tōna hinaʻaro, mai te peu noa atu e faʻaroʻo mai paʻi te taʻata, e ʻite ia rātou i te maitaʻi o te Atua, e terā maitaʻi tā te Atua e faʻaineine mai ra, nō te feiā atoʻa e hinaʻaro atu ra iāna. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. Haere ā tātou i mua te parau nō Tāvita. Tē parauhia ra i roto i tā tātou mea, i roto i te Pīpīria, e taʻata, e mata ʻaiʻai teie, taʻata nehenehe atoʻa, e ʻaito atoʻa, i mua paʻi teie taʻata ia Toria, e aha paʻi te hiʻoraʻa nō tātou i teie taʻata, i roto paʻi i tā tātou e ora nei. E aha paʻi te hiʻoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i teie mau ʻohipa e tupu nei, i niʻa i teie nei taʻata ia Tāvita. Taeaʻe Anselme. E te parau nō Tāvita, i hōroʻahia mai ia tātou i roto i teie tuatāpaparaʻa. Maori ā, te parau mau, taʻata ʻaiʻai ʻoia, e te taime ʻoia i māʻitihia e taʻata ʻāpī roa ia ʻoia, ʻaita paʻi i roaʻa e 20 matahiti, ʻaita rā te Pīpīria i hōroʻa mai e aha te fāito matahiti. Mea ʻāpī roa rā ʻoia. E mea itoito e taʻata, e tamaiti, mea hōʻē rā vāhi te au paʻi tātou ʻia hiʻo, mai te peu e riro ʻōna e tīaʻi māmoe, e nehenehe ʻoia e pāpaʻi i terā Taramo 23, teie nei, roto i te mau taime tīaʻi ʻoia i te māmoe, tē vai ra ia tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua. E nā te reira paha ʻatiraʻa, tāʻatiraʻa tōna i roto i te Atua, tōna tiʻaturiraʻa, e nehenehe ʻoia ʻia pārahi mā te faʻaʻoromaʻi i roto i te tīaʻiraʻa. Tīaʻiraʻa i te aha? Nō te mea, mea ʻāpī roa ia ʻoia, i tāhinuhia ai ʻoia ei ariʻi, faʻatavahia ʻōna ei ariʻi. Teie nei, riro mai ʻōna ei ariʻi, mai tā tātou e faʻahiti na, e taime e faʻatāhinuhia ai, ʻua ariʻi ʻoia i te reira taime. I te mea rā nō Tāvita, te mana noa ra o te ariʻi o Taura. Tīaʻi ʻōna te taime ʻia pārahi ʻōna i te terōno ariʻi. Roto rā i te tīaʻiraʻa i tō tā Tāvita, e ʻere paʻi i roto i te hōʻē tīaʻiraʻa mea ʻōhie noa, tīaʻi ʻōna hōʻē taime, roto i te hau, roto i te marū, tīaʻi noa atu e te taime paha e maʻiri te o Taura ra, i reira ʻōna e pārahi mai ai. Te tīaʻiraʻa a Tāvita, tē ʻimi mai nei te ariʻi o Taura, nō te haʻapohe iāna. Nō reira, e ʻere ia i roto i te hōʻē tīaʻiraʻa hau, e tīaʻiraʻa ia i roto i te hepohepo, e mea rahi te taime o Taura te ʻimiraʻa e tāna nuʻu faʻehau, nō te haere e ʻaro e taparahi pohe ia Tāvita. E mai tā tātou e faʻahiti inanahi nei, e piti taime, e nehenehe manuia maitaʻi ʻo Tāvita nō te taparahi pohe roa ia Taura. Hōʻē taime i roto i te ana, e te piti taime i roto i tōna pūhaparaʻa. Mea, ʻaita rā Tāvita i rave i fāriʻi i te reira faʻanahoraʻa. Nō te aha? Nō terā ʻatiraʻa ʻōna i te Atua, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna te haʻapiʻiraʻa a te Atua, tā te Atua e faʻatāhinu, e mana ʻoia e tae noa atu i tōna hopeʻaraʻa. Teie nei, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Tāvita, ʻua faʻatāhinuhia, ʻua māʻiti te Atua ia Taura ei ariʻi i te taime mātāmua. Nō te faʻaroʻo ʻore rā o Taura. Nō te mea, ʻaita ʻo Taura i faʻaroʻo i te parau a te Atua, ʻua taiva ʻōna, ʻua tururi, faʻatururi ʻōna i te parau a te Atua, nō reira te Atua e faʻaruʻe iāna. Faʻatāhinuhia mai ʻo Tāvita. Te tumu ia, e ʻere nō te mea, ʻaita ʻōna e ariʻi maitaʻi, ʻaita paʻi ʻōna e iritihia. ʻAita ʻo Tāvita e faʻatāhinuhia. Nō reira, roto i te tīaʻiraʻa a Tāvita, e tīaʻiraʻa roto i te faʻaʻoromaʻi. Mai te peu tē vai ra te parau nō te faʻaʻoromaʻi, nō te mea tē vai ra ia te fifi. E aha te fifi? Tē ʻimi mai nei te ariʻi e haʻapohe iāna. E mea tā nuʻu faʻehau. E ʻere te hōʻē tīaʻiraʻa ʻōhie, e nehenehe paʻi te E nuʻu taʻatoʻa. E nuʻu taʻatoʻa te e ʻaro mai iāna, e mai te mea rā tau hānere riʻi taʻata noa tōna te peʻe atu nā muri iā Tāvita. E oraraʻa hepohepo, e oraraʻa fifi. E mai te peu, ʻaita e hōʻē taʻata noa tē ʻimi ra e taparahi iā ʻoe, mea taʻa ʻē. Teie rā, e nuʻu faʻehau te e ʻimi mai nei iā ʻoe. ʻUa ora Tāvita i roto i te faʻaʻoromaʻi. I roto rā tā taime faʻaʻoromaʻi, E aha ʻōna e faʻaʻoromaʻi mai, nō te faʻatura ia te parau a te Atua. ʻEiaha ʻoe e haʻuti noa atu tā te Atua i māʻiti. ʻUa faʻatura mai ʻo Tāvita te reira, nō reira, tōna hepohepo, e tē ʻimi mai nei hoʻi te ariʻi e haʻapohe iāna. Mea huru ʻoe tō terā huru. ʻAhani paʻi, mea haru e haere tātou tīaʻi e te mau taʻata haere i te haʻapiʻiraʻa, e te mea hiʻopoʻaraʻa, e tuatāpaparaʻa, e manuia anaʻe mai, hōroʻahia mai tā ʻoe parau tūʻite. Mea ʻē ia te reira tīaʻiraʻa. Teie rā, mea ʻimi roa e haʻapohe. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa tā Tāvita e hōroʻa mai nō tātou. Tā vai parau tā tātou e faʻaroʻo. E tē ʻite ra tātou, e piti taime, nehenehe ʻōna taparahi pohe roa ia Tauro. ʻUa parau mai ra terā reo, te reo o te faʻehau. Hōroʻa noa mai ʻoe parau faʻatiʻa, tae roa, hōʻē noa tūpaʻi ra, ʻua oti. ʻAita e tāpiti. E piti reo, tei mua ʻoe, te hōʻē māʻitiraʻa, te hōʻē faʻaotiraʻa. Tā vai tā ʻoe faʻaroʻo. Tā te faʻehau. E nehenehe atoʻa e tano, nō te mea nā te Atua hoʻi i faʻatāhinu mai ia Tāvita ei ariʻi, ʻua faʻatāhinu ʻōna i ʻōna. Teie nei hōroʻa mai nei, ʻai, faʻaʻōhie paʻi te ʻohipa, faʻaʻoiʻoi. Te tupu ʻoiʻoi nō teie mahana nei. Pohe ʻōna teie mahana, poipoi ā, nehenehe ʻoe e pārahi i te terōno ariʻi. E te tahi rā reo tā Tāvita atoʻa e faʻaroʻo, terā ia reo tāna e mātau, te taime tīaʻi ʻoia te māmoe, i roto i te aru, i roto i te faʻatāmaʻa, e arataʻi ʻōna tāna nana māmoe. ʻUa paraparau tāmau ʻoia i te Atua, e ʻua paraparau tāmau atoʻa mai te Atua iāna. Teie e piti reo, tē paraparau mai ra i roto i tō tātou faʻahapa ʻāʻau, conscience, tō tātou faʻahapa ʻāʻau. Te tahi taime, e teie atoʻa mahana, te poʻipoʻi, tei mua atoʻa tātou i terā māʻitiraʻa, terā faʻaotiraʻa. Tē parau mai ra te hōʻē reo iāʻu ē, ʻo Ietu tē parau mai ra, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo mai iāʻu. E rave rahi te pātireia, e pārahi ra te fare o tō E huru taʻa ʻē riʻi paʻi ia terā reo. Te reo paʻi ia tā te Atua e paraparau mai ra nā roto i te Pīpīria. E haere e faʻaineine atu e pārahi, e hoʻi mai au, e tiʻi mai au ia ʻoutou. ʻĀreʻa rā te tahi reo tē nā mai ra. ʻAita, ʻua hoʻi mai Ietu. E tei ʻō, tei terā vāhi, tei terā, ʻua faʻaara mai i roto i te Pīpīria, ʻua faʻaara mai i roto i Mataio pene 24. E faʻaroʻo atoʻa te parau, ʻo te Metia, e rā te Metia i ʻō, ʻaore rā tei roto i terā fare, tei roto i te mētēpara. Ietu iho tē parau ra, ʻeiaha e haere atu i reira. Mai te uira, e ʻanapa mai te hitiʻa o terā, e pae atu i te ʻōʻō o terā, mai te reira atoʻa te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu. Te mahana, te poʻipoʻi, e aha tāʻu e māʻiti? Faʻaroʻo ānei terā reo tā te Pīpīria e parau mai ra, ʻaore rā terā faʻaroʻo terā reo tā te taʻata e ʻatutu ra, e rā i ʻō, e terā i ʻō, tei terā vāhi, ʻua hoʻi mai nei Ietu. Māʻiti paʻi ia tātou, mai tā Tāvita atoʻa. I roto i terā taime e piti, ʻua nehenehe ia Tāvita e fāriʻi i te reo o te Atua, i te parau tāmauraʻa mai iāna ē, tā te Atua e faʻataʻa e māʻiti, ʻeiaha ʻoe e haʻuti noa atu te reira. ʻEiaha ʻoe e taparahi. Tei roto atoʻa i te ture a te Atua, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata. Noa atu e aha te tumu. ʻUa faʻaʻoromaʻi Tāvita i roto i tāna tīaʻiraʻa. ʻIa nehenehe ʻōna e pārahi mai ei ariʻi, e ʻua manaʻo ʻoia ei ariʻi maitaʻi roa i niʻa ia ʻĪteraʻera. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. ʻOrometua, haere tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa teie mahana. Te parau ia nō te haʻapiʻiraʻa e haʻapoupou atu ia Iehova. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava i roto i te Taramo 37, ʻīrava 4, e haʻapoupou atu iāna, e atu hoʻi ia Iehova, e nāna e hōroʻa mai i tō tātou ʻāʻau e hinaʻaro ra. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, ʻorometua, ʻia au paʻi teie parau e haʻapoupou atu ia Iehova? ʻIa, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, tuahine Ana, e hōroʻa atoʻa atu i te tahi paʻi ia manaʻo nō niʻa atoʻa i teie parau e tā tō tātou taeaʻe Sam faʻahiti ihora, e taiʻo atu ra vau i te ʻīrava i roto ia i, nō niʻa hoʻi paʻi ia Tāvita, te tahi paʻi ia manaʻo e roaʻa atoʻa mai ra i te taime, nō niʻa i te hiʻoraʻa tā Tāvita i vaiiho mai. Tei roto i Petero 1, pene 1 ʻīrava 18, tae roa mai i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou, e ʻaore ʻoutou i hoʻohia i te mea e ʻino noa ra, mai te ʻārio e te ʻauro, i tā ʻoutou parau faufaʻa ʻore i tuʻuhia mai e tō ʻoutou hui metua ra, i te toto taoʻa ra o te Metia ra, mai tō te ʻārenio ʻino ʻore, e te maʻi ʻore, ʻo tei haʻapaʻo āteahia ia, hou te tumu o teie nei ao, i teie nei rā, mau anotau hopeʻa i faʻaʻitehia mai ai nō ʻoutou. ʻO tei faʻaroʻo i te Atua iāna, ʻo tei faʻatiʻa iāna i te poheraʻa ra, e ʻua hōroʻa i te mana nōna ʻia riro tō ʻoutou faʻaroʻo e te tiʻaturi i te Atua. Te hiʻo ra paʻi ia Tāvita, mai te taime paʻi ʻōna i faʻatahinuhia ai e, nā hea parau, e Tamuera, te auraʻa ʻua maʻiri ʻōna e te Atua, nō te Atua, e nō te faʻatere i te nūnaʻa o te Atua. Teie nei, te mea noa e toe ra, terā ia taiʻo mahana, e riro mau atu ai ʻōna, e faʻatere roa i niʻa iho i te nūnaʻa o te Atua. E tāʻu rā e hiʻo ra, i roto paʻi i terā ārea, i roto paʻi i terā ārea, e tae atu ai i te reira mahana e tuʻu-mau-hia ai ʻōna i niʻa iho i te terōno ariʻi, e ariʻi i niʻa i te nūnaʻa o te Atua, tē hiʻo ra ia tātou i te huru o, nā hea parau, te huru o Tāvita i roto i te reira ārea taime, tae roa atu i terā mahana, e pārahi mau ai ʻōna, ā? Mai terā ia tātou, tātou taeaʻe Anselme, e faʻaʻite ra, te huru o Tāvita, ʻua faʻaʻite paʻi ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e i te haʻapaʻoraʻa mai tā te Atua i parau mai, ʻaita ʻōna i tuʻu i tōna rima i niʻa i tā te Atua i nā faʻatāhinu, ʻua vaiiho ʻōna, nā te Atua hoʻi te reira faʻanahoraʻa e faʻahope roa. Te auraʻa, ʻua māramarama paʻi ʻōna, e te haʻapaʻo ra ʻōna i te reira tuhaʻa. Pātūtū paʻi e tāʻu e māramarama ra i teie nei, ʻoia atoʻa paʻi tātou, ʻia ʻite ʻīrava i roto i te Petero 1, te pene 1 ʻīrava 11 tae roa mai te 10. Hou te tumu o teie ao, ʻua māʻiti te Atua ia tātou pāʻatoʻa nō te ora mure ʻore. Tātou pāʻatoʻa paʻi i roto i te Metia, i roto i te toto o te Metia, tātou pāʻatoʻa i te faʻataʻarahi e te Atua nō te ora mure ʻore. ʻAita hōʻē aʻe i rāpae ʻau e te reira faʻanahoraʻa. Te reira rā, te ora mure ʻore, te auraʻa ra, te reira paʻi pārahi roa ra, ʻia tae i terā mahana, te Atua e haʻapārahi roa ia tātou i roto i te fenua ʻāpī, e faʻaʻite ia tātou i tō tātou tiʻaturi i roto i te Atua, ʻeiaha tātou ʻia rave i tō tātou hinaʻaro, ʻia faʻaʻite rā, ʻia tuʻu rā tātou i tō tātou tiʻaturi i roto i te Atua, e ʻia rave i tā te Atua i parau mai ia tātou e rave e tae roa atu i terā mahana, e riro paʻi ia te reira ei haʻapāpūraʻa ē, ʻua tano mau hoʻi tātou i te māʻitiraʻahia, e nō te haʻapārahi i niʻa i terā. Tāʻu paʻi e tāpeʻa atoʻa mai ra ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻia ʻite i te hiʻoraʻa tā Tāvita e hōroʻa mai nei. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te Taramo 37, te uiraʻa nō niʻa iho i terā ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, haʻapoupou atu ʻoe ia Iehova, e nāna e haʻapoupou mai tā tō ʻāʻau e hinaʻaro ra. Te upoʻo parau ia, te upoʻo parau ia nō teie poʻipoʻi. Nō teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra, te haʻapiʻiraʻa e haʻapoupou ia Iehova. Te haʻapiʻiraʻa e haʻapoupou. Teie nei, ʻua taʻa mai ia tātou ia parau, e haʻapoupou. E ʻere ia te tahi haʻapoupouraʻa nō te tahi noa taime, e haʻapoupou noa paʻi ia iāna i te mau taime atoʻa, e nehenehe, nā hea parau nā, e nehenehe e tātou e haʻapoupou noa iāna, ʻaita e tātou e nehenehe e faʻatupu i te parau ē, mai te peu ē, mea faʻataime, e haʻapoupou i te taime, ʻo te taime, ʻaita ia te reira parau haʻapoupou, nā hea parau, e ora i roto i tōna auraʻa mau, e parau nā, e haʻapoupou ra, nō te mau taime atoʻa, e tano ai teie parau ē, te haʻapoupou mau ra ia tātou ia Iehova. Te auraʻa te haʻapiʻiraʻa e tiʻa mai, mea nāfea ia te reira faʻanahoraʻa, e nehenehe tātou ʻia haʻapoupou noa ia Iehova. Te roaraʻa atoʻa ia tō tātou pārahi noa ra i roto iāna, i roto i tāna parau, i roto i te pure, i roto i te haʻaputuputuraʻa atu ia i te Hepera pene 10 ʻīrava 25, te ʻāmuiraʻa atu i roto i terā mau vāhi, e haʻaputuputuhia ra nō te iʻoa o Iehova, e tē nā ʻō ra, ʻia faʻaitoito ʻoutou i te reira mau haʻaputuputuhia e tō ʻoutou, ʻeiaha mai tā te tahi pae e rave ra, e haʻaputuputu, e hau roa atu ā tō ʻoutou ʻiteraʻa ē, tē fātata roa mai ra te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Te reira e mau faʻanahoraʻa, haere i te vāhi, te reira te parau nā te Atua te faʻahitiraʻahia, ʻaore rā, e haere faʻaʻite i tā te Atua parau, i reira ia tātou e ʻite noa i te maitaʻi tā te Atua ʻō mai i roto ia tātou, i roto i te reira mau taʻahiraʻa, e haʻapoupou noa atu ai tātou, te auraʻa ra, e māramarama noa atu ai paʻi tātou ē, e Atua maitaʻi mau hoʻi te Atua, ʻaita tōna e faito, e tano noa ai paʻi terā parau e haʻapoupou. I pārahi nei tātou pātereia, pāpū maitaʻi ē, te reira te huru o te feiā e pārahi i roto i te pātereia, e hiʻo na i tā te Atua ʻo haʻamaitaʻi, ʻaita atu e ʻohipa tā rātou e rave i te mau mahana atoʻa, nō te reira, e haʻapoupou noa rātou i te Atua. E haʻapoupou noa. ʻAita e tātou. Maitaʻi, ʻorometua. E aha te manaʻo, tē vai atu ra te manaʻo i ʻō nei, Anselme? I roto i te tuhaʻa nei, tei roto tātou i tuatāpaparaʻa terā Taramo 37. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i te upoʻo parau, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, nō te Taramo 37, tē nā ʻō ra, e taramo nā Tāvita. Teie nei, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa tāʻu e ʻiriti mai ra i ʻō nei. Taiʻo anaʻe mai tātou, mea rahi mau ʻīrava, tāpeʻa mai rā vau te ʻīrava 4, te ʻīrava 5, te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, e haʻapoupou atu hoʻi ʻoe iā Iehova, e nāna e hōroʻa mai i tā tō ʻāʻau e hinaʻaro ra. ʻĪrava 5, e tuʻu atu i tō parau iā Iehova, e tiʻaturi iāna, e nāna e faʻatupu i te reira. ʻĪrava 6, nāna e hōhora mai i tō parautiʻa mai te māramarama, e tō parau au maitaʻi ra, mai te avatea ra te ʻanaʻana. Tāvita tē pāpaʻi nei te parau. Teie nei, ʻua hiʻo mai nei tātou te hiʻoraʻa poto noa nō te parau o Tāvita, e nehenehe tātou e pō teie mahana, nō tuatāpapa parau o Tāvita. I roto i te ʻāʻamu nō Tāvita, tē ʻite ra tātou te huru o Tāvita. E te parau tāna i pāpaʻi, te parau nei, ʻua pāpaʻi ʻōna i te hōʻē parau, ʻua faʻaʻite ʻōna hōʻē parau, e ʻua faʻaʻohipa ʻōna te reira parau i roto i tōna oraraʻa. Tātou te taʻata nei teie mahana, e nehenehe ʻoe e faʻaʻite, e faʻahiti ʻoe i te tahi parau, mea tā ʻoe rā ʻohipa e rave i muri mai, mea ʻē roa. Mea taʻa ʻē roa. Teie taramo, i roto i te mau faʻahororaʻa, mau tātararaʻa, mai te mea ra, ʻua pāpaʻi ʻo Tāvita te taramo, roto terā mau taime hepohepo tōna tīaʻiraʻa ʻia riro ʻōna ei ariʻi, tāpapa noa ai ʻo Taura nō te haʻapohe iāna. Teie te mau manaʻo tāna e parau ra. Mea ʻia ʻite anaʻe hia ra i roto i tāna faʻaʻohiparaʻa, ʻua rave mau ʻōna mai teie tāna e parau ra. ʻAita ʻōna e parau nō te tahi parau, e faʻaʻohipa ʻōna mea ʻē. E huru atoʻa ia tā tātou e au ʻia tuatāpapa, ʻia rave atoʻa. ʻEiaha te parau, mea ʻāfaro te parau, mea te ʻohipa rā, mea fēfē. Tā Tāvita, tāʻu hiʻo ra i roto i te oraraʻa o Tāvita, ʻua tupu maitaʻi, nā ʻō ra, e tuʻu atu i tō parau iā Iehova, e tiʻaturi iāna, e nāna e faʻatupu i te reira. Te taime e parau mai ai te faʻehau iāna, Tāvita, hōroʻa noa mai ʻoe i te parau faʻatiʻa. Tāparahi ʻoe iāna, hōʻē noa, e haere atu te mahae, hōʻē noa toparaʻa ʻua oti. E ʻua ʻite rā ʻōna parau, e tuʻu atu i tō parau iā Iehova. ʻUa hōroʻa rā, ʻua faʻaroʻo rā ʻo Tāvita te reo o te Atua e parau ra mai ana. Tāna i parau na, tāna e aʻo mai ra iā tātou, ʻo tāna atoʻa ia i rave. ʻAhani ʻōna i fāriʻi ʻia tāparahihia ʻo Taura, ʻia au tā te faʻehau aniraʻa ra, ʻua taʻa ʻē ia tāna ʻohipa i rave, ʻua taʻa ʻē ia tāna parau. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai nō Tāvita, tāna e parau e faʻaʻite mai, tāna e parau e haʻapiʻi mai, ʻua nā reira iho ā ʻōna. Māuruuru maitaʻi ʻo Sam. ʻAre ā tātou mua, tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa ē, e tiʻaturi iā Iehova, e tiʻaturi iāna, e nāna e faʻatupu mai te reira. E tā iroiro, ʻo te Atua, ʻo te Atua hoʻi tō tātou Atua, e tē ʻohipa nei ʻoia nō tātou i teie ā taime. E aha te manaʻo nō tātou i ʻō nei, Tāputu Freddy? ʻOrometua. Te tahi paʻi manaʻo i tāpeʻa mai i roto i te taiʻoraʻa i te taramo taʻatoʻa. E hiʻo ra tātou, tē hōroʻahia mai ra paʻi te tahi mau taramo atoʻa, ʻo tē tano ia tātou ʻia taiʻo, e te tahi atu ā mau ʻīrava, ʻo tē nehenehe e haʻamāramarama mai ia tātou i te manaʻo tumu e faʻaʻitehia mai ra e Tāvita i roto i te taramo 37. E taiʻo tātou i te taramo 49, taiʻo tātou i te taramo 73, tē vai atoʻa ra i roto i te Māteri pene 24, ʻīrava 19 i te 20, i roto atoʻa i te Tohereta i te pene 8, ʻīrava 11 e tae atu i te 13, ʻia taiʻo na tātou i te mau taramo, e teie mau ʻīrava atoʻa, e nehenehe paʻi te reira e hōroʻa mai te tahi manaʻo tumu, nō niʻa iho i te manaʻo rahi e faʻaʻitehia ra i roto i te taramo 37. ʻIa ʻite tā tātou haʻapiʻiraʻa, e au ra paʻi e hiʻo na vau mai te ʻōmuaraʻa mai, mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, te mau manaʻo e hōroʻahia mai ra ʻia tae i ʻō nei, tē pūʻohu ra paʻi ia ē, nā hea mau paʻi, ʻaore rā, e aha mau te mea e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai i roto i teie faʻaitoitoraʻa ʻia roaʻa ia tātou te faʻaʻoromaʻi. Fātata e tāʻu e māramarama nei, ʻia ʻite faʻaʻiteraʻa te taramo 37, e huru ē, tē faʻaʻoihia ra paʻi tō tātou feruriraʻa, tiʻaturiraʻa, ʻia pāpū maitaʻi i roto i te Atua, e faʻanaho rahi, e faʻaroʻo i te Atua, e tiʻaturi i te Atua. Te Atua paʻi terā e maraʻa maitaʻi mai ra i niʻa roa, tā Tāvita e hinaʻaro e faʻaitoito e haʻamaraʻa maitaʻi paʻi i niʻa, e tuʻu atu ai te tiʻaturiraʻa i roto iāna. Nō te aha, nō te mea ia tātou i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e ʻinoʻino i te feiā parau ʻino, ʻeiaha e feiʻi i tei rave i te hara ra. E ʻore hoʻi e maoro ra, ʻua motu mai te ʻaihere ra, e māehe atu ra mai te rāʻau riʻi heʻeuri ra. Fātata paʻi ē, ʻia hiʻo-anaʻe-hia i roto i teie ao, ʻua fātata i te feiā ʻaita rātou e tiʻaturi ra i roto i te Atua, ʻo rātou paʻi ïa terā i te oraraʻa pae noa, e ora ra i terā mau oraraʻa fānaʻo, tē vai ra paʻi te mau mea materia atoʻa nō te oraraʻa pae tino, nō te oraraʻa pae, e nehenehe paʻi te reira nā, ʻia, ʻaita paʻi e tāuti mai ra i tōna iho mau taʻata, nō te mea i hiʻo-anaʻe-hia ra, e ʻere ïa tō rātou mau oraraʻa te mea faʻahiahia roa, parau i te pae materia, i te pae nō te hiʻoraʻa teie ao, e nehenehe paʻi ïa te taʻata nō te Atua, ʻaita paʻi e tano roa e faʻahinaʻaro atu ai ʻōna i te mau taʻata nō teie ao. Terā rā, ʻia taiʻo anaʻe tātou, tē parau mai ra ʻo Tāvita, ʻaita, e ʻere paʻi ē, tei niʻa iho i te faufaʻa e roaʻa ai te taʻata. E tē faʻaʻitehia ra i roto i te Mataio, pene 20, pene 16, e ʻīrava 26, e ʻere i te rahi o tā ʻoe taoʻa, nā te reira e haʻapāpū mai ē nō ʻoe te pātireia, tē parau ra, e aha te faufaʻa e roaʻa i te hōʻē taʻata, ʻia roaʻa iāna te mau maitaʻi atoʻa o teie ao, e ʻia ʻere ʻoia i te pātireia, ā? Tē ʻite ra tātou i roto paʻi i te faʻaʻiteraʻa a Iopa. Te faʻaʻiteraʻa paʻi a Iopa, e te faʻaʻiteraʻa a terā tamaiti taoʻa rahi. Terā paʻi tamaiti taoʻa rahi, haere mai iā Ietu ra, nā ʻō ra, e aha te ʻohipa maitaʻi e tano iaʻu ʻia rave, e roaʻa iāʻu te ora mure ʻore. ʻIa ʻore tātou, haere tātou nei te pāhonoraʻa, tē nā ʻō atu ra Ietu ē, e rave i tā ʻoe taoʻa, ʻōpere atu, e peʻe mai ʻoe iāʻu. ʻIa peʻe anaʻe iā Ietu ra, tē peʻe ra i te Atua, terā Atua nō niʻa mai te raʻi. ʻŌna te faufaʻa, tei roto iāna te mau taoʻa atoʻa, e te reira mau taoʻa atoʻa e vai ra atu iāna, ʻua hau atu ia i te mau taoʻa e roaʻa i te taʻata i roto noa i teie ao. E te hinaʻaro paʻi ïa te Atua e faʻaitoito iā Tāvita, ʻeiaha ʻoe haʻapeʻapeʻa atu, ʻeiaha ʻoe nounou, ʻeiaha ʻoe pohehae atu iā rātou, terā mau taʻata taoʻa rahi i roto i teie ao, ʻaita rā e tiʻaturi ra i te Atua, te reira paʻi nā, ʻeiaha, te taoʻa mau, ʻo te Atua iho ïa, mea rahi atu mau ʻīrava e hōroʻahia mai ra, i roto i te Hepera pene 13, tē nā ʻō ra, eʻita te Atua e faʻaruʻe iā ʻoe, eʻita te Atua e tāiva iā ʻoe, e tīaʻi noa hoʻi te Atua iā ʻoe, i roto i te, e parau na, i roto i te Timoteo 1, i te pene 2, ʻaore i te pene 6, e taiʻo tātou mai te ʻīrava 6, e tae roa mai te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra. Tē ʻamu ra ʻoe, tē ʻahu ra ʻoe, ʻua navaʻi te reira. Tē parau ra Iopa, haere faufaʻa ʻore mai, hoʻi faufaʻa ʻore, nā te Atua i hōroʻa mai, nā te Atua i rave, maoti ïa. Nō te aha Iopa i nā reira ai, nō te mea ïa, ʻaita ïa tōna tiʻaturiraʻa e haʻamau i te pene iho i te reira o te reira e tōna oraraʻa, te ora mau, tōna oraraʻa mau, e te ora mau, ʻo te Atua ïa. Nō te mea ʻia tae i te pae hopeʻa, tē parauhia ra te feiā paieti ʻore, e mou rātou. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taramo 37. Tē vai ra terā ʻīrava 35, e ʻia 25, tē nā ʻō ra Tāvita, i vai ʻāpī na hoʻi au e teie nei, ʻua ruhiruhia, ʻaita rā vau i parauhia, i te faʻaruʻeraʻahia, e tōna ra huaʻai i te aniraʻa i te Atua. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa, e tuʻu i roto i te Atua, e ʻore ai ʻoe e hema i roto i te faʻahemaraʻa a te ʻenemi, e ʻore ai ʻoe e riro atu i roto i te mau hāmani-ʻino-raʻa a te ʻenemi, nō te mea, tā ʻoe e hiʻo atu ra, tā ʻoe e tuʻu tonu atu ra, ʻo Ietu, ʻo te Atua ïa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere ā hau ā tātou i mua. Nā roto paʻi teie mau faʻaitoitoraʻa, teie mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai. E taeaʻe Sam, mai tā te faʻaʻoromaʻi rahi tō te Atua. Nā reira atoʻa ʻo Eria, ʻo Eria atoʻa, te mau fifi tāna, te ʻohipa o tāna i rave, ʻua rū noa. ʻAore rā, ʻaita paha ʻōna e haʻapaʻo faʻahou ra te mea tā te Atua i faʻaue iāna, ʻaore rā, tē ʻimihia nei hoʻi ʻōna ʻia haʻapohehia. E aha mau, e aha paʻi te fifi rahi tā tātou e fārerei nei, mai te peu e tē tāpae atoʻa ra tātou i teie fifi e fārereihia nei e Eria. Paʻi, ʻia hiʻo nei mai, māuruuru nō teie manaʻo. Te parau nō Eria, hōʻē te perofeta rahi. E ʻua rave ʻōna te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻaue iāna, e ʻua tae roa i te hopeʻa. E ʻua ʻite ʻōna te manuiaraʻa, te pūai, te tahi temeio rahi faʻahiahia tē ʻitehia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, pupu taʻata ʻĪteraʻera, e tae noa atu te mau perofeta nō Paʻara. Tō te Atua haʻamaʻiriraʻa mai te auahi, e niʻa i te fata, e ʻua pau te fata, e Eria i tiʻa mai te auahi, nō te mea nā ʻō mai te Atua ra. Te taime ra e fifi ʻo Eria, te reo noa ia nō te hōʻē vahine. ʻO Ietepera. Parau ra mai, ananahi poʻipoʻi, e ʻimi ʻo te rāveʻa e haʻapohe ʻoe iā ʻoe. Rū atu ra, mai te mea ra, terā rū i tōna, ʻaita i haʻamau faʻahou, ʻaita paʻi i hiʻo faʻahou i te Atua. E te ʻohipa tāna e rave, e horo ʻē ʻoia i teie vahine. ʻUa moʻe iāna, e tipe iho te Atua iāna, nehenehe te Atua e tauturu iāna, nehenehe te Atua e rave i te tahi faʻanahoraʻa. Nō te mea, e hia matahiti tō te Atua pārururaʻa iā Eria. E roto i terā puʻe tau, e ō mai terā parau nō te maʻiriraʻa mai te mea tāpeʻaraʻahia te ua, 3 matahiti te ʻāfa. E ʻia hope terā 3 matahiti te ʻāfa, i reira te ʻohipa tupuraʻa. ʻUa horo ʻo Eria. Teie nei, hōʻē atoʻa parau nō Tāvita. Taime tē ʻāpī ra ʻo Tāvita, taime māʻiti ʻōna ei ariʻi, ʻua faʻaroʻo ʻōna i te Atua. Mea hōʻē rā taime i roto tōna oraraʻa, ʻua rū atoʻa ʻōna, ʻohipa rū atoʻa tāna e rave. E ʻua moʻe iāna te parau tā te Atua, tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua, ʻua fifi atoʻa. Te haʻapiʻiraʻa nō tātou, te tahi taime, noa atu e aha tō tātou tiʻaraʻa. Noa atu e aha tā tātou faufaʻa e mau ra i teie mahana, te faʻaʻoromaʻi i roto i te Atua, te mau mahana atoʻa e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. E manaʻo pūʻohu ra nō i niʻa iho i teie parau nei, ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12. Te parau hopeʻa, mau poroʻi hopeʻa teie tā te Atua i hōroʻa mai i te nūnaʻa taʻata i teie nei ao, roto i te puta ʻApotarupo. Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo iā Ietu. Tāpeʻa i te parau a te Atua, te taʻatoʻaraʻa ia, mai Tenete tae atu i te ʻApotarupo, ʻua hōroʻa mai te Atua te faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa, e te mau parau atoʻa, e nehenehe tātou e noaʻa te ora. ʻAita atu e ora e roaʻa, maori rā, i roto, mā te faʻaroʻo i roto iā Ietu Metia, ʻo Ietu Metia tei faʻatataurohia e te taʻata nei, tei pohe, ʻua pohe Ietu. Haere ra roto i te menema, te roʻi turu, ʻua tiʻa mai Ietu. ʻAita te mana o te pohe e nehenehe tāpeʻa iā Ietu, ʻaita te mana o te ʻenemi, o Tātani e nehenehe tāpeʻa iā Ietu, ʻia pohe ʻōna e a muri noa atu. ʻUa tiʻa mai Ietu mai te pohe mai, mai roto mai te menema, e ʻua fafau faʻahou mai Ietu, haʻapāpū faʻahou Ietu tāna parau, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa, e te ora. Tō tātou tiʻaturiraʻa taʻata i teie mahana. E aha te ʻotiʻa, e aha te faito. Pauroa te taʻata i teie mahana tē parau ra te tohereta ē, ʻua ʻite pāʻatoʻa te taʻata e ora nei, e pohe ʻoia. ʻĀreʻa te feiā e pohe, ʻaita tāna ʻohipa ʻite. Te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, mau ʻōpuaraʻa atoʻa tā te mau nūnaʻa taʻata, tā te tahi pāteria, te tahi pāteria. Hinaʻaro nei te tahi pāteria, ʻōna te faʻatere, nāna e faʻatere. Mea, terā hoʻi mahana, e pohe rātou. Tā te Pīpīria e faʻaʻite, e pohe pāʻatoʻa, taʻata e ora nei, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna e pohe ʻōna. Mea, tā te Pīpīria rā, tiʻaturiraʻa e hōroʻa mai, pohe noa atu ā ʻoe, e ora ʻoe ʻia pohe mā te faʻaroʻo roto iā Ietu Metia. E te parau ra Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Tei pohe roto i te Metia ra, e tiʻa faʻahou mai iā ia. Mai te peu e faʻaroʻo, e mau pāpū, te tiʻaturiraʻa roto iā Ietu, te mau toroaraʻa atoʻa tō tātou oraraʻa. Nā te Atua e tauturu mai, ʻeiaha tō tātou pūai, ʻeiaha tō tātou ʻaravihi, e tō tātou ʻite paʻari. Nā Ietu rā e tauturu mai iā tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, ʻua tae hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hopeʻa. E tē hinaʻaro nei au haʻamāuruuru faʻahou iā ʻoutou, ʻia faʻaitoito faʻahou mai iā ʻoutou i roto i teie hepetoma i mua, ʻia nehenehe ā tō tātou mau taeaʻe e ʻoutou atoʻa e fānaʻo faʻahou mai i te tahi mau parau maitaʻi atu ā nō ʻō mai te Atua ra. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua, Iehova, haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe. Nā roto ā teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa ʻua pārahi mai iā ʻoe i rotopū ia mātou. E haʻamāramaramaraʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. ʻIa ʻite ā rātou i teie nei mau parau faʻahiahia mau i te Atua, ʻia faʻaʻoromaʻi, e ʻia tāmau maitaʻi ā i te tīaʻiraʻa. Nō reira tō mātou Atua, Iehova, Māuruuru i teie mahana tāpati atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou, ʻia ineine ā mātou nō te mea, te tāpati tā ʻoe i hōroʻa mai, e mahana faʻaearaʻa ia nō ʻoe tō mātou Atua. Nō reira māuruuru maitaʻi te mau ʻutuāfare e faʻaroʻo mai ra, e ʻia maitaʻi faʻahou ā tātou i roto ā i te here o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nā roto ā te iʻoa o Ietu Metia, pure atu e mātou iā ʻoe. ʻĀmene.